Selâm aleyküm, sayğılı vatandaşlar, dindaşlar! Siziñle beraberlikte Qırım Müftisi Ayder İsa oğlu Rustemov. Elhamdülillâ, elhamdülillâ, elhamdülillâ! Mübarek ayına qavuştıq. 12 aynıñ sultanına eriştik. Allahu subhane tealâ bizge bu ayda eñ güzel şekilde orazaları tutmağa, ibadetleri qılmağa nasip eylesin. Amin. Allahümme allimna ma yenfa'una ve enfa'na bima allamtana. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ramazanıñ aqqında, oraza tutqalarnıñ aqqında çoq nice hadisler bizge buyurdı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayttı ki, Ramazan ayı kelgen soñ Cennetiñ qapıları açılır, Cehennemniñ qapıları qapatılır, şeytanlar zıncırğa alınır. Başqa hadiste Efendimiz salâllahu aleyhi ve sellem ayta ki, Cennette sekiz qapı bar. Bu qapularnıñ birisi Reyyandır. Yani qapularnıñ birisiniñ adı Reyyandır. Ve bu qapudan tek oraza tutqanları kirer. Fe-izâ dehale âhiruhum uğliq. Soñ kişi kirgen soñ, bu qapu qapatılır. Men dehale fihi şerib. Kim bu qapudan kirse, içer. Ve men şerib lem yazma ebeden. Ve kim içse, artıq susamaz. Bu qıyamet künde, cennetke kirgen soñ. Ya da başqa hadiste Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ayta ki, İnne fil cenneti ğurafen, muaqqaq ki, cennette böyle odalar bar ki, tış tarafından içerideki duvarları körüne, iç tarafından, içeriden, dışarıdaki duvarlar körüne. Peyğamberimiz, aleyhisselâm, yanında bir dane adam bar edi ve bu adam sordı, Kimge, kim nail olacaq bu odalarğa, ey Resulallah? Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem böyle cevap berdi, Limen atabel kelâm, kim güzel laflar söyledi, ayttı, ve at'amet ta'am, kim aş dağıttı, yani sadaqalar çıqarttı, aşattırdı, ve adâme sıyâm, kim devamlı oraza tuttı, ve sallâ billeyli vennâsu niyâm, ve gece adamlar yuqlarken namazlarnı qıldı. Allahu subhane teala epimizge bu aynı ibadet içerisinde keçirmege nasip eylesin. Ve salillâhum alâ nabiyyina Muhammed ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn.